ja oma silmaga näinud, kui see punane ogu pandis sõdur tapab inimesi. Tuleb autust maha ja laseb. Tädi läks teed mööda. Sõdur hüppas autust välja, võttis tädi rattare, lasi tädi maha, piskas tädi laiba sinna. Läksid tallu röövisid sahvri tühjaks. Pere tütar vägistati ja tapeti ja visati kaevu. Ja seda kuradin, me peame siin austama nüüd. Tšui! Eesti inimeste peaks olema häbi, kes teda toetavad. No kui see meie linnapea, Jüri Ratas, kas on häbi ei ole, teda see puudutab. Mind puudutab küll.